Salom man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Renungen PJJ-nta erpalasken Masmur 92 ayat 1 seh 5 alu tema, Rende Meritaken Keleng Ate Dibata. Keleng ate Dibata labo tersipati manusia, uga gedangna, uga ganjangna, uga belinna, ras uga belangna. Tapi si banci ibahan manusia, e me nuriken kerna keleng ate Tuhan. Alu cara si kuga? Erbage-bage cara. Pemasmur i bas ogenta enda nuriken keleng ate Dibata alu ungkapen ende-enden puji. Arah e me iturikenna keleng ate Tuhan si ngkawali geluhna, bahken tupung berngi pe ikawalina, si kerinana iturikenna alu ende-enden pujin man Dibata, rikur ras gambus, kulcapi, ras kerina alat musik paksa si mendukung gelah ende-enden ndai, puji-puji ndai, nambah kemulian man Tuhan. Perpulungen i bas keleng ate Tuhan. Kita pe selaku warga gereja mekatep rende, bahken tiap pulung kita lit je ende-enden puji. Genduari masalahna, apakah ende-enden pujinta enda enggo teridah i je ncidahken keleng ate Tuhan? Ntah mon ende-endenta enda gelah enggo mentas saja. Ende-endenta enda la erbuah, ende-endenta la mengubahken, ende-endenta la peturah empati man kalak si deban. Bangsa pilihen Tuhan, kalak Israel nai, i bas ia rende, teridah i je jiwana si memang arah ende-enden enda lit biak kepate empati, janah semangat kebersamaan. Alu bage, lit kenca kiniseran, perbeben, masalah i bas teman-temanna, i bas perpulungen e, lit je aksina si tuhu-tuhu teridah ende-enden enda, e me ende-enden si banci baba perubahan, si banci mengubahken, si banci mengangkat harga kemanusiaan, lit je biak berbagi, enda biakna ende-enden si isehken bangsa pilihen Tuhan, kalak Israel nai. Genduari uga ende-endenta? Ntah kita mon agak males rende, tapi yang jelas, situhuna ende-enden erpalasken Pustaka Si Badia, la bagi ende-enden doni, gelah enggo iembus saja, tapi ende-enden arah Pustaka Si Badia, lit je biak toto, lit je biak ersembah, ras lit je biak naksiken keleng ate Tuhan, lako mengubahken kegeluhen kalak si deban. Bagi genduari, kondisi COVID-19, melalang temanta menghadapi kesulitan baik ekonomi, tentu erkiteken pendahin la erdalan, bisnis mate, ras debanna. Nah, jenda me kita arah ende-endenta si kidekah enda enggo siungkapken kidekah enda. I je me kita ngidah kai banci kuban. Kai banci kuban arah ende-enden si mbaru genduari, lako penahangi baban temanku. Lako penahangi perbeben temanku. Ya, mungkin COVID-19 iarapken min erkedungen i bas Agustus enda. Tapi perlu siinget, bai kalak sakit nge enda, enggo gia ndarat rumah sakit nari, tapi lit masa pemulihen. Piga dekah, labo siangka ia banci sebulan, 2 bulan, banci nahuni. Tergantung man pasien si bersangkutan. Genduari pe kita enda masing-masing punya ekonomi, punya kegiatan, punya usaha. Labo siangka, kenca dung pagi Covid enda, piga bulan maka banci ia pulih, tergantung. Nah, adi bage kecibalna, i je nanamna gereja desken kalak rende, kalak koor, ipaduken suarana, aminna pe rende 20 kalak tapi teridah, sada kin sore, sada pengejapen. Dage, man banta kekelengen Tuhan, i bas kita rende kidekah enda, enda paksana kita mewujudken ende-enden ndai. Inilah realitas pujianku bagi Tuhan, temanku si memang man pekena, ku pekena, asa ngasup, asa gegeh, ras asa ukurta lit, ras yakin kita, kita ada. Karena Tuhan pingin memakai kita untuk menyampaikan pujian kehidupan kepada orang lain. Enggo deng mate semangatna, susah ia, reh kita bawa pujian yang real, pujian yang menghidupkan kegeluhenna, banci ia man, banci ia minem, ras debanna. Dahinta. Dage, man banta perpulungen Tuhan, selamat PJJ, Tuhan Yesus memberkati. Amin.